Eres extranjero y quieres conocer lugares turísticos de Colombia. Entonces, el Parque Jaime Duque es un destino que te va a impresionar, porque aquí encuentras un zoológico de conservación con animales rescatados como aves exóticas, jirafas, felinos y primates. Mientras caminas por senderos rodeados de naturaleza, también descubres atracciones temáticas para todas las edades, jardines llenos de historia y un lago espectacular, donde las familias disfrutan paseos tranquilos. Además, podrás conocer espacios culturales que muestran la esencia del país. Y para llegar con comodidad, reserva tu transporte en carros eléctricos al WhatsApp, que está en la descripción.